la pata lobole aise. Mangso la pata khan he etu khan sob bi squash la pata nishina. Nodi par kurina jai na. Moi bi jai kena pluck kuri lobo. Jai ke pluck kuri lobo. Dhemali nohoi toh. Bhorta hi bhorta. Wangkeso hi wangkeso. Etu la pata tu last la vegetable ase. Enika jai ase. Nodi par kurina jai kena ase ekta side te. Etu kha time te tu na, knife pra marile bi na bikhai. Ulta samosa khila nishina feel kure. Guchhe ki sang no. Ita na. Etu wangkeso la pata bi type duita thake naki? Sabole tu same ase hoile ekta tita aro ekta tu mitha ase, normal ekta. Tu moikhan tu normal ulai khai bishi bhag tu. Manu bi kunuba tu mitha ase, kunuba tu tita ase, etu nishina hi ase. Mon kala, mon boga, etu nishina hi ase. Etu wangkeso bi. Mitha wala ase yate la toh. Tony etu la. Healthy ase. Moikhan tinjun bi half time mango khai loi kena aru bi bisaribo. Bag adha tu phata hoise. Etia olop bisari loi kena jai jabo. Etu Tony ja la bag ase. Etu bi bishi khushi na ase. Etu wangkeso khan tu free ase. Nature para free gift dia la. Dama dam bisari na khai ase. Market te jaise koile ki jane kiman dam la bisari na thakibo. Bisari na thakibo. Etu player boot ase hoile bi bosti te tu national juta ase. Snake khan bi hisab nai. Dikhi na bolai ja. Matha te thok marle tu enika kurina muri jai toh. Etu karne etu nachare toh moi. Moi la bishi te bi wangkeso bhorta ase. Squash la pata khan nishina ase. Etu olop bisari kena jabo. Moikhan tinjun bi bag phota kuri loise, etia toh bosti jai ase. Etia tak bi sai ase koile. Thank you so much. Aro morom para khing nalagibi, etu jersey tu biji la issue ase. Jungle te tu etu nalagaile tu hoise. Tang misha mishi para kamuri thake, etu karne etu laga ase. Tang bur para matak le bi nabikhai tai. Moi hati matak stang kuri dise. Thank you so much for watching. Bacha khan ke khilabo karne baba khan enika dukh kura tu apni khan ke support kuri thakibi.